Kia Nyaorejo kutoka sewodi ya Nyakoe imeyebunge ya kitutu cha South County ya Kisii nigegendrete kuburia gokonyo rikonyora obwene kurengana barabonigo omugako yomo asenka eyo asireta Francis Mutari nigabete kago itwa inkamwaye goikago kwa egento kebatigete bare namaboria mange naboigo omuichano nonya nabonigo omugako yo abagakorusi wari tkoria rero asengendu asarabega kwenigwa abuorit koria ankioro mulketon demo Stephen na bwatorobotiuru aiga na kanisa ya Katholiki ya Kioge abwasa baigenwa ne amatanya gusira Francis Mutari matieka baikirana asomo yega bwa masabo bosibwo kwenigwa kwa yankio konya bone familia ya Nyasaye obatinya mariga yagero basibeno rokirirwa abo moyo mutakatifu yagere Nyasaye tasenkeria batereka bako masongwena umunguru otoiwe kando no moyagoyo abamenyi bensemo ya Kioge na Nyaore nigo bainyorete kiboikirano ikikeirereta makweli ya Nyagosira abu asasa ganetigwe mugaso no muntu utamanyekaini kumukura abu abwo aselieta engorgo bios matieka oyore burata ya Francis Mutari matieka oyo obeto uboitwa ase tariki 21 omotienyo yokane asomwako oyo ikiarenga nkinsa ikomiga ngomonta kamochoberaga ari nyombe saikaransta kanya kurigirie TV akaimukie Kioge ikikagira keregesire keriegeke akamwako mutugoro akamutigaga ngomonto yagasoka igo naende ngakagenda nje asamalita ngoro kujara kibiba oyo sirire ndata ande style ya sirete igo tantanet so njengo saba mararamishi ya tonya ikiria serikali yetu ikaribuya ande nyole ekwati kwa undani sana elinda tonyole kene sikir ekiagara na alina rolite ningamine tinga tata gakire turuwe postmortem nindo jenga tata gakite ando yo muagite tata ite kumutigari so obwa bana baboro na ande report yitike take you serious na serikali na ande with everybody rinda tonyori jiguri ritakiro baligasi nonye ngane yekegendrete gutukwane serikali obwo banigo bwate abamenyi bensemeye okoba ebikoro byoboke bagorigo byamentira asama tukabwango iga omonyagitari atebete nga oyo mwarenge komokonya liya mwagete ya mwagetaga ateke urekerie eskala iga igensemeye naga bakaga chikubwata obongo igo nchirete yarenge gokonyeka igo eserikali nebwata abali eyo na ande ninyegenete nga mbagendere bawo korobotuki no muntu yokorete gendeke anyare kubwata igo togusaba tobwatirane amo n'abasikali community policing obutuki mbogenderete nonyoyo kwatari ngane eriga onya kurororo we frontier goja oike gotebe ikiagara kora acha asetore no basama go kamaya no basama go ya serikali igo bwango iga ntogenda tobotuki Nyasaye kara akoro gwanja kwaye amangana ya iga serikali nechetora richibu igwambia mono sano mugaka mutarero ikire kurara mu muronde na ruani guga no yo kabere iga abarire bandaji oyo mutane ruage tuagakwa lakini ndasokwa kwa Nyasaye omuntu yigandi no mainenga na acha atoke ende serikali ire rijiko lyaye bia mono sana oyo njarsi yakunganya mbega kurunyoera omoyega bwoko mwenia Francis Mutari nigora berituko lyankyo asekenyoro kya Nyaore ime ward ya Nyakoe ebunge ya kitutu cha South county ya Kisii Olipoteria Ndizi TV Erietariane Ndemo Steven